Takže dnes slanina. Máme takú pekárku. Ale slanina to zo Štefanovej hlavy. Šmalec. Aj pachne, dobre pachne mu hlavka. Ona žala pivu a hlavu odjebala mi. Fuj, ale čisto vlasič. A skúšime, no, keď budeš šmrdať, to šmari šet. A co si tam dala? Co? Do tej hlavy. Jo. Do tej hlavy getu mi dala, papriku, grilovaču smes, kúsok mydlo. Ale šmrdí mu hlava. Neumýval dneska, od roboty mal hlavu. Tu, to takáto sádzu mal na hlavu. Ale dobrá, bude uvidíme. A ty to máš umiť, že to tekilo. Tu co prach mu šlo na hlavu, to z hora bolo zrezané. Ale dobré, uvidíme. Že to one piješ vodu, raz na pohori, mu hlava. Tu ucho, taký malý mal. Jaký chrota zim. Vodu, prídeš chuťu. Prídeš vodu, bo treba šmeliť vodu, bo budú sa zhoreť. Toto zo šíji. Zahorí. Šija mu zorela. Mami, toto moraš voda ide z toho. A toto všetko šmale. Ten vedro privíz. Zadej. Podívame mu hlavičku. Je vyrosla. Možno vyhojí. Jo, tam zhorí celý. Ale nemal do hlavy rozum, ale šmalec. A už peče vonkaj. Dobre, toto zčarnialo. Uj. A tu čolo mal. Dobre, ak skúšime to a vám dáme znať. Uderil. Tak sa hlava upekla mu. Toto potalenie. U nema vlastne taký hladký ostala slanina, vidíte? Šmalec ide. Polisi. To tak ostalo z lisonky, dať sa nám. Tak to švinu zabije mi jeho hlavu. To ona mu držala hlavu. Ale nie nožík žala, z pilu. Bačetu. To zelo bajde. Kije. Mot.